Nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Maria Janet H. Ibuenga, Social Security System, Iriga City Branch, Iriga City. General Jerry Samudio, Philippine Air Force. Honorable Lito Tataro and Family, Punong Barangay, Santa Cruz, Nabua, Camarines Sur. Dr. Archie Waperina, Buhi, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Ernie Francis and Mayet Nacario and Family, San Francisco, Iriga City. Jail Inspector Attorney Rodolfo Bersosa Jr., District Jail Warden BJMP, Iriga City. Honorable Adela D. Olaso and Family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Bernard Guevara, San Isidro, Iriga City. Malayas Lying-in Clinic, Santo Domingo, Iriga City. Nest Creation Decor and Catering Services owned and managed by Barangay Kagawad Nest Boqueron Negrete, San Isidro, Iriga City. Macras Beauty Salon, care of Mr. Peter Almasco, Market Site, Iriga City. Miss Maria Ted Pagio, Doña Rosario Heights Subdivision, Parañaque City. Punong Barangay Victor T. Gastielo, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Barangay Treasurer Maritsu Borgos Cadag and Family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Bebot Munay and Family, Barangay Kagawad, San Nicolas, Iriga City. La Puneraria Maestrado, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, care of John Maestrado and Family. Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mekawayan City, Bulacan. Producers Savings Bank Corporation, care of Miss Joan Ibias, San Roque, Iriga City. Colping Society Philippines Incorporated, Haring Kanaman, Camarines Sur. Engineer Romulo Taduran Dialino, Del Rosario, Banao, Iriga City. And North Caloocan City, Metro Manila. Toots Junk Shop, owned and managed by Mr. Restituto Milgar and Family. Zone 4, Perpetual Help, Iriga City. With cell phone number 0907-631-9615. Engineer Randy Flores, San Isidro, Iriga City. Mr. Tony Boy Galora, San Miguel, Iriga City. Barelas Hardware and Agricultural Store, Balatan, Camarines Sur, care of Risti Barela and Family. Balatan Cable Network, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Melvin N. Lanoso and Family. Lalas Boutique and Minimart, Poblacion Balatan, Camarines Sur, care of Jesus E. Marquiliero and Family. Susi A. Balawis, San Nicolas, Iriga City. Tayo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Radyo Ronda, RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang sponsors nagpapasalamat sa pagkomemora kan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay luwag kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Mr. and Mrs. Richard Tagom and Family, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Miss Imelda C. Popanes, number 615, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Sally Cabaltera, Zone 4, Perpetual Health, Iriga City. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike K. and Dr. Jenny O.K. Highway 1, Iriga City. Mrs. Hilda T. Salcedo, owner, Salcedo Eatery, located at Guevara Street, San Roque, Iriga City. Mrs. Betsy Odavar, Hong Kong or Nabua, Camarines Sur. Mr. Ariel P. Blanco, San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Manuel Bobier Sergio, Zone 6, Santo Domingo, Iriga City. Rinconada, Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro of Nabua, Camarines Sur. Mr. Fabio Balang Jr., Resident, Federation of Market Vendors Association, Iriga City. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato, Camarines Sur. Municipal Councilor Manol Oxiano Luzon, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Anonymous Donor, care of Joey Lim. Mr. and Mrs. Armando Nunez, Matt Charon, Bulwang Baaw, Camarines Sur. Luina Adelfa Toriano Cabanos, San Juan, Iriga City. Sa Saindo Pogabos, Diyos Mabalos. 1.
3:16 Hulitan namoot nagayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Multi-brand distributor, care of Simeon L. Bonacqua, Guevara Street, San Roque, Iriga City. Sir Noel Ongek Cuba Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Ex-punong barangay Reynaldo Timunay and Family, San Nicolas, Iriga City. 3E and EM Electrical Supply, care of Engineer Rico Lozano and Family, San Juan, Iriga City. Miss Ninita Lucena and Kids from United Kingdom. Natalie Layosa, London, United Kingdom. Bernard Piuquinto, San Juan, Santa Cruz Sur, Iriga City. Merly Gulita Yanto, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Stephen O. Blanco Jr. and Jolie J. Blanco and Family, San Nicolas, Iriga City. Retired Air Force Major O.D. Jose Ibias de Villa, Sonto, San Jose, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Adobiso and Family, San Nicolas, Iriga City. Marivic Clavillas and Family, Zone 5, San Isidro, Iriga City. Ex-Vice Mayor Norman Badjola and Family, Baaw, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Antonio and Eleanor Bon and Family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex and Susan Ramos Sr. and Family, Santiago, Iriga City. Mr. and Mrs. Erwin and Jester Bona and Family, San Agustin, Iriga City. John Ron Enterprises and Brody P. Losenya, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Frank and Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store and De Villa Brothers, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edmundo Jr. and Hermenegilda Minerva Ampungan and Family, Santa Cruz Sur, Iriga City. Mary Giselle B. Mesa, Regional Information Officer, DSWD 5, Rawis, Legazpi City. Punong Barangay Ariel B. Lucena, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad Efren A. Martinez and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and Family, San Nicolas, Iriga City. Engineer Eli Sinacario and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Mr. Joe Cabañez and Family, La Anunciacion, Iriga City. Mrs. Mary Faith Atuel de Villa, Barangay Labangal, General Santos City. Sa Ilopo Ugabos, Diyos Mabalos, asin mapasatuya mandugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Juan 3:16 Hulitan namoot nagayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Engineer and Mrs. Basil and Rovi Umalya Orbon and Family. Mrs. Petronila Nabaona Adobiso and Family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Mirna Hobe and Family, San Nicolas, Iriga City. Ma'am Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representatives, Quezon City. Nilita Marmol Gregorio and Family, Calcedonia Street, San Isidro, Iriga City. Honorable Anton Paro Balibar and Family, Bula, Camarines Sur. Dudoy Escarilla and Family, San Francisco, Iriga City. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur. Mr. Carlito Oliva and Family, San Juan, Iriga City. Ex-punong barangay, Brando Pletado and Family, San Miguel, Iriga City.
Santa Cruz Sur Barangay Council, care of Punong Barangay Abelina Cirillo, Iriga City. Richie De Villa, Zone 4, San Francisco, Iriga City. Luz F. Nolasco and GBN Gasoline Station, Balatan, Camarines Sur. Fish Vendor and Buracan Sariles, care of Jean and William Vera and family, San Francisco, Iriga City. Oralio's Funeral Homes, owned and managed by Mr. and Mrs. Joe Oralio and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Maestro Cocinero Catering Services, number 158, Zone 2, La Purisima, Iriga City, care of Chef Jim Christian Layosa, with cell phone number 0949-441-9241. Knockings Fall Water Refilling Station, owned and managed by Ani and Poli Bagaporo, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by A.J. Romel Chornacario Jr., Highway 1, San Isidro, Iriga City. Honorable Milnan Robles Morallo, City Councilor, Iriga City. Attorney Fernando Ducot Simbulan, Municipal Mayor, Nabua, Camarines Sur. Honorable William Serrano Salvadora, Punong Barangay, Santo Domingo, Iriga City. Mr. Bongbong Alos, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur. Vice Mayor Jerry J.B.B. Breseño, LGU Baaw, Camarines Sur. Mr. Freddy Salvadora and family, Santa Elena, Iriga City. Mr. and Mrs. Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City. FNS Beauty Salon, Cyrene and Frederick de los Santos, San Nicolas, Iriga City. Sa indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Juan 3:16. Hulitan namoot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisay man na magtubod sa iya. Dai magadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa mo yung mapong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa ngunya na taon. Dan and Amy R. Losenya and family, San Francisco, Iriga City. Maria Cristina Torla, Dubai, United Arab Emirates. Barangay Council of San Vicente, Baaw, Camarines Sur, care of Punong Barangay Manuel Siliesa. Mr. Jerry Navarez, LTO District Officer, Ligao City, Albay. Mr. Joel Yu, Maritata Section President, Market Site, Iriga City. High School Batch 98, care of Marneli F. Reynes, Batch President. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Honorable Ninita O. Fortuna and family, Punong Barangay, San Jose, Nabua, Camarines Sur. Miss Grace Sanaw, Social Security System, Iriga Branch Office, Iriga City. Punong Barangay Joe Bagayawa and family, Francia, Iriga City. Police Captain Miguelito Borromeo, Provincial Officer, Highway Patrol Group, Camarines Norte. Mr. Giovanni Monje and family, La Anunciacion, Iriga City. La Palacio Resort, care of Mr. Dick and Kids Lucena, San Francisco, Iriga City. Police Lieutenant Jose R. Ablan II, Baaw Municipal Police Station. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar and Tess Omoro, Zone 3, Bahamas Resort, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Honorable Josefa Cabal Quinto, Punong Barangay, San Ramon, Baaw, Camarines Sur. Bureau of Fire Protection, Baaw, care of Fire Marshal Dario Paneri. Sa indo po Gabos, Diyos mabalos, asin mapasatuya manlugod, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangan. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan.
Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras mga tugang, alas 9:51 nin pagkaaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa Indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa ito pong programang Bicol Connection alaw kita nin Miyerkules. Sa 29 kan bulan na Marso taon 2023. Abot kitang 11 o'clock in the morning sa pagurulay-ulay ka na papanood na testimonial daw pag-receive ni reportali sa mga karonda. Sa lado technical, ang partner ko digdi si Cap Charlie, Engineer Charlie Binaobra. Sa information, si Dundun Cabilla sa opisina ang magayong-gayon niya mong apa, si Ma'am Kayla Ligasyon. Transmitter site, diyan duman si Felix Lagrimas, asin man ang satong maskuladong PSG. Si Tony Matic Saison. Sa luwasan mga karonda, yaon dyan si News Director Philip Baracena, Kagawad Jonathan Oliva, yaon man dyan si Ruth Pornillo, minsan laog po sa tuyang news content writer, newscaster GB John Verdiplo. And si Bani Tataro. Inansendong karonda, Kabicol Connection, Joey Habana Lee. Sa mga may kumpleanyo po, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Sana magpa-kanton man kamo o magpapansit ba to? Pwede na yan. Plus linobak. Pwedeng linobak na kamuting kahoy or linobak na sa abang bata. Ay maray na agaman kay Mr. John Cirillo. Ang masunod na po nung barangay kan barangay sa Nawan, Baaw, Camarines Sur. Pirmi nga kung nag-aantabay man Joey. Kay unon, advance happy birthday. Sharing man ki si Sepang birthday palampad eh. Aber daw receive yung tangunan report tali sa tuyang karonda. Nasa linya ngunyan si Bani Tataro, si karondang Bani Tataro. Bani, maray na ramrag kanimo. Salamat tabi SM Joyce. Good morning sa inyo. Alagad garo pa kong good and morning po sa mga information na mga nagbubungka. Ay, iyo. Great na sa kuya or nanggayo itong nangyari. Diyan tabi sa Banuaan kan na Balatan, Camarines Sur. Ay, oo. Kato ugma niyo tabi SM Joyce.
Oo. So, igpaparakontak ko ang Balatan MPS and nakontak ko ng kuta, alagad busy sinda, nung yan na pagkaaga, na nagkakaidiwas sinda ni Zumba, dyan po sa Balatan Municipal Police Station, and itong makakaulan niya to, pero sa mga kaiba, duman sa nangyayaring Zumba, nung yan na pagkaaldaw, momentong iniyo, yan tabi sa Banuang Balatan. Ipa-follow up ko pa, itong batid sa nangyaring pagkagadan, sabi Atong Joey, kahit itong sarong babae, yung sa nagsasaod siya na subot iniyo. Yan sabi sa may merkado publiko, kan Balatan sa Maranasur, alagad duruding alas na sa kadaklan kang tao, yan po sa merkado publiko kan Banuang kan Balatan na nagsasaod siya lang itong nabatugan kahit itong bulok ng tuon ninyog. Ay, sabi Atong Joey. Garo may kapabayaan man dyan ang market superintendent, ang sa General Services Office, magin ang sendang alkalde ta. Ano kaya yan? Ta may mga phone pa dyan ng kahoy na nailing ng tigdadayo yan ng mga tao na nagsasaraod ang public market. Yan namin, yan ang saro sa mga pinaghihiling na negligence kan sa yung mga mga magkakanigong nanunungdan kung sa baga, pinag-aalihan ang merkado publiko kan mga tao, bakulang may mga edad na, kundi mga aki. Ano yan sa may puong paninyog, may yaon dyan. So, dainin ka naririta, na ito palang puong ninyog, ito yaon sa may parte kan, puong ka ito, bulok na. Kaya ito, anatay niya nga itong taga Banuaan kan Balatay, kaya taga barangay kan pagatpatan sa Banuaan kan Bato Camarines Sur na nagdayo nagsaod dyan sa merkado publiko kan Banuaan kan Balatan. Para sa sabi Atong Joey, kan Balatan MPS nagbabakal sa naming mga gulayon din po sa Balatan Public Market kan Barangay Siramag, Balatan Camarines Sur, alas 10 ng pagkaaga kan Kasugma, si biktima na 40 ang iragyan niya babae at yung residente po kan barangay Pagatan sa Camarines Sur. And nagkabarigla na sa mga tao, kanatay niyan ang babae, sabi niya kasi nang hindi ka talaga sa tulog na pulong at inalas na mismo doon sa dumat sa loong kanyaotan tayo kahit isang sama, isinas ng sabi itong Joey. So, tulad mo ko pa na pinag-aragapan na dinarakan mga bystander na pinakaharaning klinika ang biktima para makawan na pangalit na asistensya medical o first aid. Bago yung pinagdaras sa Municipal Health Office sa Balatan, alam mo po nagdungan isang raping tama sa itong nakadaklap ng dun sa iya, dun sa iyang loong, pinagdeklarar in dead on arrival. So, kamunin po, grabe, kamunduan sa mga nabayaan na pamilya ng biktima. Na-identified man ang pangarang kaya? Nabisto? Ang pangarang kay itong biktima, iyo po si Sherla Bitara. Maraming sa iyo, no anis ang ibig ko niyo, represento din sa barangay Kapastakan. Si Seno daw kayong dapat managot sa nangyaring insidente, ano? Yan ang mapapalo at pagkata din po sa Banuaan kan Balatan kung isa'y ang pwede sa natang makaulay sa inyo. Ano ba may tuong panulog dyan sabi sa merkado publiko kan Balacan sa Camarines Sur. O dimanas na ito naman itong taga-pagkatan siyempre ito magkakaya pong taga-pagkatan pag masaraod, aagihan at Banuang kan Balatan sa Camarines Sur. Kaya medyo huro-harami, duman na siya nagtaod. Alagad, nakaturo preste, kaya po pulisya, pinagpulisya duman sa iyong barangay sa Bato, karoon ng malipot na bangkay, at pero dumamit lang daan na sanditan ng insidente. Atong Joey. So, yan. Sabi nga ni Kayan, ang tao talaga, grabe. Matagandaan mo sa nang rason sa pagkagadan kan sarong tao. So, makamakon mo yan. Pagkakagda ko kan tao sa merkado publiko kan Balatan, sa itong nakainingan, nadatugan, talasang dito ng tuon nilog na bulok na pala itong nasa ilalim sa ito. So, ngayon, nakahilay,
ang lawat kay kong biktima, naman po sa kayong residensya, kato na 4, barangay Tabat-Takan, Bato ka na rin ito. So, yan po. At ipapalo up niya po, alagad bisita, ang bapo, ang dalagan ng MTS, and ako ka maaraman niya po kung ano na naganda ang discretion kay niyo sa mga nung daan yung gabi sa panuwang kagbalatan. Okay. And so, parang kaya itong information ko ni itong Joey, ang banuwaan kan ang mga programa sa kanyan kan LTO, Iriga, in connection nga ni kan observation sa Simana Santa, ang kasado na, malata kang sa mga kami pinagsabi ni Mang Tony Pingatlor na may ibinagbabandang memorandum sa Kaingaan Opisina Central. Bakit po sa kampanya, cut-off lang Simana Santa, Summer Vacation 2023, na mga po ni March 31 at sa Abril 10. So, sa memorandum sa San Joey, mga koordinar ang Land Transportation Office sa PNP at iba po mga ahensya sa gobyerno na magiging katuwang nila kung sa inalaan sila po yung mga pwesto pati ng tarpaulin sa pakatabang sa mga dagmang nagpasahit ng tarpaulin sa kanya-kanyang lugar ng Simana Santa and summer vacation. So, yan, saro yan sa mga programa na mga kampanya kung yan sa LTO Iriga and definite sa nasambutan ng summer vacation, pagpa-autominda, pagkakanig ng security plan. Dapat naman sa mga biyahero na mapurulan ang parulan. Bagalang mga biyahero, hindi ito mga vehikulo. Maraming magkakanig ng dokumento, maraming magkakanig ng kabalisikan para po sunda magbiyahe. So, pwede sila At least sa mga motorista makataong assistance assistance kung saan ng direksyon, saan pwedeng magkakan na restaurant, saan pwedeng mag-CR, yan, mga kayo na bagay. Saan ang butik ang harani, saan ang vulcanizing shop na harani, kadakol na mga pwedeng maitabang nila sa mga biyahero. Mga motoristang madayo, mapurulian iba na mga kababayan sa Bicol. Iyo po. So, yan sa mga aktibo sa kanyan, ang LTO, tapos itong PMPHTG, tapos itong DPWH, sa may mga ibabungkas ng singa ng mga assistant desk, agyan po sa mga pinampo, para sa rin namin kanyang ma-aware ang katuyang mga kababayan na iglasin ba na pwedeng dulusin mga hanggang sa gobyerno in kaso may mga queries kung gatabi dyan po sa indang pagbiyahe. Kaya sa gawin lang muna, ang katuyang darata, dahil nga ito untukan dyan sa bawang abarwang kadalatan na makontak, kung saan nga ito ang pwedeng makaulay, din sabi ko na sandita ng munisipyo. Yan mo lang sa tuyang darata, gigang bugdi sa location para sa Radio Ronda, si Vanessa Tataro. Salamat na maray kay Karondang Bani Tataro sa dagdag na yan na mga informasyon. Katakod po kan nangyaring insidente na ansarong babae na taga Siton, Pagatpatan, Bato, Camarines Sur, an durdimalas na napukanan po ninyo. Kita nga ni, pag pinapaltukan ang payutan ng stick, makulog, yung pang puning nyo, magbagsak sa imong hawak. Dawa po dinara, pigaragapan man asin pigprobaran na darawon sa Haraning Hospital, pero po dahil na kayang mabuhay pa. Sarong 41 anyos na misis, ang mabagsakan po nin nyug dyan sa sinambit ng public market sa Balatan. Dahil kaya pag-inspeksyon yan kan mga market guard, market superintendent, kan general services officer, kan sa indong alkalde, kan sa indong barangay officials na nakakasakop kayan. Na ini yung mga arog kanipong lugar na matao, haliw na dyan itong pwedeng makadisgrasya sa publiko. Lalo ng puunin nyo, bunga nga ning bunga, kung mahulugan ang payo mo, inot na mababaak dyan ang payo kan tao bago ang nyog
Ay makirak man po. O sisay na kanin mananagot. Sisay na kanin mananagot. Ayun pa din, sisay mananagot ka yan. Dapat imbestigaran niya na maray. Kung may dapat managot or kung dapat magtabang financial assistance and local government sa pamamayo ni Mayor Borja, Bagasbas. Kan balatan palibasa ako. Di na daw ko dyan nakakapasar sa balatan, talagrayo na kaya. Tayarak man po kan biktima. Diyan nagdayo sa Indo sa balatan para magsaod, magbakaling maggulayon. Ang nangyari ipigpulian sa iyang lawas, saro ng malipot na bangkay. Kan mapukanan po kaning lapa na pala ni yung poon kaning nyug na ini, dahil pabagayang dagos ng palod man kan mga barangay official man dyan. Ay ano na tayo, Diyos ko, kaya minsan aksidente, minsan dahil nalibot sa mga kuko. Sabi kan mga koron. Kaya pasiguro po kita. Pasiguro sa gabos na mga iwag-iwag. Sa gabos na, maripang sa bato na lang nagsaod. Ano may yung mga gayong gulayon sa bato? Bakit? Igaman. Kundi siguro ang way, masarani na duman sa balatan. Masyurkat na. Kaya dapat ang mga local officials ta dyan sa balatan, sa kasabato, mag-irisip daw ka mo ng tulay na masumpay kan mga pasyurkatan pasiring dyan sa Indo tangarig. Igo ba kaya? Hindi nga sa Eriga kung mag-iisip lang si Mayor Rex na Oliva. Another rota na tulay ang giribuhon, magsurumpayan ng Santo Domingo, La Anunciacion, La Trinidad. Pwede ba kaya? Tapos, yung triple P talaga, rani dyan, ang balata na. Kaya minsan, ang ibang mga mayor mag-isip-isip man kan mga maray na safety nest. Anong apot yan pa di? Kan lambang namamanuaan nindo. Ang mga market, kung ikaw mga puning kahoy, asin nyug para ludo na yan. Tangarig mayang maaksidente. Ang bunga nga ni kang nyug, pag nahulugan na gulpi ng nagadan, na nahulugan kang puning, ay kang bunga kang nyug, iyang pang puno pumakol sa imong hawak. Kung dahil ka mananggad kayan paturugo na habang buhay, kaya masakit po. Pag tagataong ang tamang pong atensyon ang mga saradit na bagay na nakakadiskwido sa buhay kan mga tao. Ano ba man kaya sige sa nang irisip kung paano ang Shadelins. Hoy, ini pong SEC Bicol. Liwat na pinagirumduman publiko na maging maingat po sa mga inaalok na investment proposals para maiwasan mabiktima ng scam. Tasagot sa ngunyan sa mga cellphone ta, gulpi pa manggiraray mga nagsisend ng mga pang-scam na tirada. Mga dapat iwasan yan, dahil pagpara sa rimbagon, i-block ng padagos. Basta cellphone number na dahil nindo ka ano-anong nag-aalok ng mga pang-scam na tirada, i-block tulos. Doble ingat sa pagsasagibon ng mga transaksyon, pagtitiwala sa mga inaalok na mga investment. Sinabi po ni Security and Exchange Commission Bicol Regional Director Attorney Norma Tan Ulaya, na sa indang piging kami na ang publiko na mag-imbestigar muna bago makipagtransaksyon sa mga grupo o individual na nag-aalok ng investment karibay ang dakulang tubo o income o dilensya kana ini-invest na kwarta o return of investment. Kadakol ng mga online transaksyon na minsan dakol na pong nabibiktima kayo na ibayaw na sa korte, piguro layan. Takadakol ang mga mabuladas. Nakita man, dakol man nauuto, asin man nagpapauto. Kaya yan, nabasol huri na tama pa man taong nagbasol sa inutan. Kadaklan subot sa mga ini, mayong sinusunod na malinaw na proseso kan pagkalap nin pundo, mayong rehistro,
o lisensya o akreditasyon gikan sa komisyon o sa iba pang mga ahensya kan gobyerno. Kaapira kay ni pinapagirumdum kan opisyal kan SEC na pwede subuot hilingon ang legitimacy kan mga ini kuning kaso igwasindang website o kung kaya man ikonsulta sa saindang opisina na tangarig day po mabiktima sa mga scam. Sayang kan sa indong kwartang pinagalan, sa totoo lang. Minsan sa diring tao, mabuladas man. Ang binubuladas sa diring tao, binibiktima pa. O kaya mga dayan ay ibitaran, dayan ay kakairiwasan po ang mga bagay na yan. Kaya common sense na lang, kung gusto nindong safe ang kwarta nindo, imbis na i-reinvest ka mo kan mga online transaction, mga i-scam sa cellphone, mas maray pang i-deposito nindo yun sa bangko, na magtubo daw akadikit o kung daiman, bogta ka nindo sa baol. Or magnegosyo lugod ka mo na kamo ang mabangbang, asin mabantay, asin mamanihar, kan sa indong puhunan, para makasiguro ka mo na ligtas ang sa indo pong kwarta. Mga togang pinagirumduman kan nasa Philippine National Police Highway Patrol Group ang mga nagmomotorsiklo na magsulot ng standard helmet. Bako ining mga fabricated helmet na nitapig dadarakop yan. Kan Highway Patrol, pati kan mga taga-LTO, pati na kan mga nasa traffic enforcer. Kan mga fabricated helmet na ini, pagdaag kay kuning abiri, aksidente sa tinampo, delikado. Mas maurag ang standard helmet na suuluton mga tuga. Bako lang para iwas sa dakop, kundi para naman sa sendo pong kaligtasan. Tanin huli, ta sa inaapod na Republic Act number 154 o Motorcycle Helmet Act of 2009, mandatory ang pagsulot po ng helmet kan mga nagmamaneho ng motorsiklo. Siri man po ang nakangkas, dapat naka-helmet man. Nin, inaapod na standard na helmet. Bako lang itong driver. Kawasa kaya ngaya ang nakangkas nga sa emo dahil man nakasulot helmet kan titikitan mi ngaya ikang driver. Bako pa po nga ako nakakomit ng violasyon genta. So kasuno ko. Minsan may nagdidiskutiran pa kayan. Ano po? Oy, 1,500 ang multa hanggang sa 10,000 pesos. Asin pwede ba na makumpiskar paan sa indo pong lisensya? Paano na makapag-drive? Sa isinagibong operasyon kan Highway Patrol Group, katuwang ang mga local traffic enforcers. Igwa kayan mga nagkadakop, duman nga ni sa partikan na Dait, Camarines Norte. Igwa man dyan nagdadakop na Highway Patrol, mga pulis. May mga nagkatirikitan, nakasurulot po ng standard na helmet. Kadaklan itong garoona mo suro sana or fabricated helmet lang. Garo lang itong sa sa pagbisiklitang helmet ay pwede yan. Sa motorcycle driver na nagmamaneho ng motorsiklo. Saka dapat ang standard helmet ang gamiton po nindo proteksyon na padago sa indo pong payo, lalawgon. Dangan duman man sa mga nagda-drive ning up four wheels, magtagas gamit ning seatbelt. Dahil kitang inaapod na seatbelt law. Di ba po, dahil na naggagamit po ng mga
seatbelt maninda para makasiguro na ligtas kung in kaso magbungkara sa aksidente sa tinampo. Pwede may hanap buhay pa kita? Mga tukang, ang oras mi po sa RPNDCK ay 10:16 in the morning. Ang oras na inihatod ka sa mga sponsor, advertisers, as in gusto mi pong pasalamatan sa mga sponsor padagos sa moya pong Lenten special live digdi po sa RPNDCK ay katakod kan sa tuyang pakikisumaro pagkumemorar kan Semana Santa ngonya na taon sa agi-aging kasakitan kan sa tuyang kagurangnan Hesus Kristo kan siya po kasalamo pa digdi nyato sa ibabaw kang kinabaan. Sa padagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daina mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. Time check. Hatod sa Endo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Terra Padala. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm, bamong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Farm, bamong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart
dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong Iberry. Pangalan po natin. Ako si Naldo Budistro, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng Iberry? Dahil dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na watery ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung Iberry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberry. Salamat sa Iberry. Kayo din, may limas mata. I-try nyo ang Iberry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Pamilya Padala, ML Kwarta Padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta Padala, Pamilya Padala, padalang galing sa puso. Bayan ng mga tugang, balik kita sa programa. Salamat na maray, kiparing Cha. Palayugan ko man po ni happy birthday or belated happy birthday si Mrs. Gloria Oxiano Abonal na nag-silibrar kan sa iyang kumpleanyo kasud ma. Honor kang kadiwa. Tugang po siya ni Councilor Manol Oxiano Luzon. Sa imo ma'am, Gloria Oxiano Abonal, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Ali Councilor Manol Oxiano Luzon, kan banwaan po ni Nabo Kamarinis orasin man sa RP and DCKI family. Sa mga Facebook Live viewers me, good morning. Thank you so much kay Irmanang Marisa Mendoza sa always pag-watching as in pag-support. Si Ma'am na good morning man. Si Ma'am Maricel Roadel de Los Santos, sabi niya, good morning. May heart pa po sa inyo. Yan. Bot sabihon, love na love niya kayo, lahat ng mga kababayan niya, ng mga Bicolano. Siring man si Sonia Pontanares also watching, thank you sa Endo.
Good morning, Sir Joey. Blessed day po watching. Thank you so much kay Ma'am Sonia Pontanari and Ma'am Maricel Roadel de Los Santos. Asin sa kadakol pang iba. Good morning man kay City Administrator Attorney Wapirina. Si City Administrator Ramon Maharlika Wapirina kan Ciudad kan Iriga always watching man. Uy, yan mga joke sa minsan totoo man baga ano. Ang misis parang guro yan, nagtuturo at nagtatalak. Ang mister naman parang estudyante, hindi nakikinig. Pangyayari. Kaya balde ang mga misis sa mga mister. Nadawa, pigpaparayam yaman, dahil nagigirong. Sige lang, dahil tamayintindahan kung nagdadangog uday. Kaya ni Bama na mga miss, pag nagtatalag, gusto magtatagasimbagan mga mister. Kung ni Bama na mga mister, ay abo na magparatararam, tama para lawig ngayon ka ng sermon ni miss. Ay, pero for companionship, ano bang dawa may edad na nag-aagumpa, nagpapaagumpa man. Ito nga ning kabisto ko duman sa may lugar mi. Lampas ng 60 anyo si lalaki, nag-agumpaman, yung medyo hubin-hubin. For companionship na sana ngayon eh, sir. Pero maswerte ang mga mister na maedad na pa di, mga lampas ng 70, nakakagumpang mga 19, 20 anyos yung labi, ano? Pambira niya ako. Igwapa ko pa ding aram na may ano siya, may kabaranyan siya pa dito. Bako man siyang kagandahang lalaki. Pero broadcaster man siya. Pero nakakadakol man ng chicks. Pambira ka niya ako. Idol! Kaya napod ko sa iya, idol. Garo niya ako nalingawan mo lang sa imong original. Tayaw ka na dyan pirmi sa kaibanan mong bago. Ikaw mambaya ngaya. Doble ngaya o tripling kahubinan. Kanya ako masakit yan. Kulog pa yun. Aro daw, sa oras man na ini, nasa linya ko niyan si Production Director Manding Sarion. Good morning. Good morning once again, SM and mga tugang pinatawan niya mo kami na informasyon. Mag-ingat po sa COVID sa igwapan kita kan virus yan sa tuyang kapalibutan. May COVID, may virus pa ang COVID na dara sa kapalibutan. Oo. Kaya dahil po kaya kampante ang pangapulan ta na pinagkumpirmar ng Department of Health, Bicol, na nakapag-record pa mang girara sindaling panibagong kaso kan COVID-19 sa region Bicol. Sa ibong kan paghalwag na kan mga restriction po niya to sa health protocols. Patunayan, susog sa DOH Bicol, 17 mga kaso ang nasambitan na naman na i-record na naidamdag sa region Bicol sa nakaliif na 5 semana. Base mga tugang sa datos kan ahensya, nagpuon Marso 19, sundog 25, ang nasambitan ng bilang 17, ang na-record kinin 8 kaso sa probinsya kan Camarines Sur. Yung kan Albay, daigong 4, sa Sorsogon 3, mientras na tigsararo man sa Masbate asin Sorsogon. Daratang bagay nila nag-aabot na sa 578 ang bilang ang mga aktibong kaso ngunyan kan helang na ini sa riyon, mientras na 600,000 ang bilang kan positibo uon kan taon 2020. Pero bigyo, nadagdagan naman 36 ang bilang kan bagong recoveries. Kaya nag-abot na sa 63,039 ang bilang kan mga nasambitan ng hilang sa region Bicol. Mientras tanto, naglangkaw pa sa 2,713 ang bilang kan mga nagkagaradan matapos na may record kan DOH ang 14 panibagong fatalities
Bigdio sa Bicol Region. So yan po Naku, ang delikado. information. Paano yan, sir? Dahil naman baka nagkaparagaramit ng Christmas, as in alcohol, ani batang mga kababayan, ng social distancing. Yun ang nga niyan, FM, sa ganitang panty ng Maray, ang sa mga kababayan, pati man kita, na paghunata, halwag naan na pinagpapasunod na health protocols, kaya nalibingaw kita ang mga panundon base sa pag-iingat sa COVID-19 virus. Alagad, kasi rin kaining datos, yun yan, na kita dapat pagkakampante, tayaon pagiraray ka iba tapaan virus na COVID-19. Ano dapat? Pag dahil mo kabirbisto, dahil ka na makipag-holding hands, garo-araw ka yan, or makiabrasa. Pero, siring kahit Or dahil mo na kang biso-biso. Dahil mo na kita makipagpara-biso-biso. O ano na, oo, di kayo kita. Lalo na ngunyan, padakol na naman ang mga maberisita sa tuyang lugar, baka yan mga yan, may mga darakan virus na yan, tapos na naman kita kaya, again. Kaya pagirumdum giraray, kaya na-report sa init, pagirumdum giraray po sa tuya, boss na maglikay asin obserbaran ta po ang mga panundon sa pag-obserbar kan Semana Santa, na panundon sa health protocols, tangaring day po kita pakakampante. So yan po ang heras na informasyon, manding na karyo sa yon ating Diyos mabalos kay production manager Manding Saryon sa pagirumdum kan publiko, ay sa publiko na digdi sa Bicol, lalo na sa Camarines Sur, igwa pa ng gadpong tinatamaan kan COVID-19 pandemic. May virus pa. Kaya magtaga isip-isip manggirari kita ng social distancing, iwas-iwas sa mga biso-biso, oro abrasa, oro apiyap, oro apiyap. Sa bakong kabiribisto, mga tukang. Minsan may mga mister na nagkakaaragdahan, nagkakaaralokan, nagkakaburutsurnuhan, ay naglalaog sa kunsain ng mga dapat dahil pagparalaogan. Ay ngunyan, sa mga nalalaogan, dakul ang mga tintasyon. Kaya dapat ang mga lalaki makanood din pangadyion na utokso, layuan mo ako. Ta ako babadason ngayon ni Agum pagday ko makarimit ning sweldo. Oy maswerte man ang mga misis. Sa mga mister nindang pag minaintriga kan sweldo, lagdo. Maayong bawas. Matibay ka ngay Agum. Inuumaw kan mga misis ang mga mister na pag minaintriga kan sweldo, bilog-bilog. Malamang ngay Agum bawas. Maayo ngay Agum, gabos ngay sweldo ko, iniintriga ko sa imo. Simbolo kang kita nga kinasal sa simbahan. Kan itao na ngayon ni Father ang hiras. Ay, ang hiras. Ano nga? Haras ba yun? Haras na ipigtatao sa mga misis na ikinakasal. Simbolo nga yan na ansako ngayang gabos na hinanapan. Gabos kong sweldo. Iniintriga ko sa imo. Kaya rumdumon mo man yan sabi ni Father. Pag nagkatapos sa bagang misa, ano to? Itong, alam po dyan ayo kayo at magpakadami. Ready ka dapat ngayon at yan, tamawan, ngayon kita. Bilog-bilog man ngayon, intriga. Dengay ko ng bababae, dengay ko nag-beer houses. Lalo na sa beer houses, ubos ang sweldo kan mga mister dyan. Kung ang nakakatibol na GRO, aba, may sa camel. Lupit! Another one round pa nga yan. Ubos. Ang kada ladies drink dangon yan pa di. Pero ano na daw. Ay kung may sa camel pa, tagay katatagay. Ubos! Tapos palakpak ka papalakpak. Waiting! Pulutangan. One round pa nga yan ng alak. Oh. Pag abot na sa babayaran, kagaw-kagaw na si mister. Ubos ngayon sa kong sweldo, dahil makauli sa agong, tararapadon niya ni misis ng samud. Aber daw, nasa linya man yun niya ang giraray. Ang sa to yung abang higos, asin abang gayon, na lady announcer and reporter, Karondang Bani Tataro. Good morning, please come back.
Meron ganado akong mag-report pag aron ko yan ang intro. Uy, sa matuod sa na. Sa totoo sa naman talaga. Sa totoo Anyway, lang. salamat tadi SM Joey kan gayon ng compliment sa kuya. And yung pinagpupukar mo, dapat naman sa dapat naman sa sabi nga dito yan, maglikay. Yung guys. Mo naman, ang bilang kan mga numero na nagkakaigwa kay itong COVID-19. Pabihira, pag mo aming may mga activity na, ibigay po sa satuyan na pwede na bukas na baga matapos sa itong 2 taon na pinagpangalad itong mga activity. Kung halimbawa daing maglikay ang satuyang mga kababayan, pero mapipiritan na naman ang gobyerno kaya na magpautod ng ikot na restriction at DSM Joey. Pag nagparadako yan, mahigpit talaga. Ayun po, lalong-lalo na, nung na padanadag na po ang Simana Santa, sa may mga activity ba ang timbahang katoliko, pero nang gayo, pag siring kayan, prosesyon, isa ko lang sa mga nakakapag ng simbahan pag siring kayan na may procession na po. And siyempre yung pag bisita iglesia, kasi mga kababayan sa mga ibang lugar. Oy, ate, Bani, pag halimbawa, dyan baga pasiring sa inulid, magkakaigong prosesyon, naglaba-laba na kayo, ngunyan kung one distance, may 1 meter distance sa kasunodan mo, garo abuton niya ng mga 2 aldaw. Kaya na dyan, suro-suwa na. Madali lang nga haling nga kitang naga, pasiring nga kitang hinulid kalabangga. O kung madistansya pa nga kitang tigsararong metro, sa kasurunodan tayo, buto nga kita kaning 2 aldaw bago makantos duman sa amang hinulid. Yung mga nga po sa DSM Joey, ano ang magiging sistema, sa siring na lang kaya, ang nagbili po sa Camarines, pero may pala i-record na nataramaan na namin sa itong COVID-19. So, halimbawa kasi sa imag-pratikay, sa kanipagkabakan ng mga kababayan niya to, kan nakaalingan rin mga bulan, wala ako halos na nahihilingan sa merkado publiko. Sana na magsusukan sa ismas. Pero kampante na. Ang kampante na sa mga tao, tapos itong Joey, na nayawara naman sa itong COVID-19. Pero alam sa nanyan, may report na naman na siring kayan, kaya hindi ako lang, kung ano naman yan, baka magmahal na naman ang kada presyo kahit itong parang tapos kahit itong sa ismas. Sa nanyan, 20 pesos. Alagad kung halimbawa maglangkado na naman ang numero, itong nagkakaiwakan COVID-19, hindi ako lang kung magtaas na naman ang presyo kay ninyo. So, papakunsan kung nasangitan ng bareta, bigyan po sa may bigyan po sa tuya, alam niya kung sarong simana na tanaan test, ang pagrundong niya po kay itong week. And then nakakuha ko ng mga program o schedule sa mga activity. Pero nang gayo dyan po sa parokya kan St. Bartolome Parish sa Banwaan, San Baaw, sa Camarines Sur, kan Kato Udmatabi, St. Joey. So, dahil kay niyo, so nakabalik na pala nito pagpili kay Angel na mangyayari po. So, ang Easter Angel kan Basic Indian po sa may parokya kan Baaw, Camarines Sur, nangyayari March 31, 2023, sa oras na sa Ispoli, Pagpapuli. So, kanya kayo ang schedule kan activity po sa simbahan, parokya kan St. Bartolome, sa Banwaan, San Baaw. April 1 po, sa maabot sa April 1, ang dakon Sabado, preparation for Palm Sunday, and April 2, Palm Sunday, with itong palaspas, pwede ka nagpapasala, sabi SM Joey. Ano yan? Itinotonton pa man yan. So, Pigtotonton pa man yan sa amay na aga. ayun po mga Easter Angel, pag-aram kaya na Pasko yung pagkabuhay na, itutuntun yan sabi SM Joey. Itong mga nagkapirilong ng mga Easter Angel. Dakol yan, So, mga perang kandidata.
Yan lang ang dai ko po sure kung pirahan mga kandidatas. Dito ng Angel Canvas sa inyo, just ang tao kung marilasur. And ito na po mali, ito preparation nisa sa mga April 1, ito kang Sabado, itong preparasyon kan parokyo kan yung simbahan kan Saint Bartholomew Parish, kumanawan kan bao itong Palm Sunday na mangyayari sa Albao kan Domingo. So, alas 4 rin pagkaaga, amay na pagkaaga, magkakaigwa po ng misa, yan po sa Barangay kan Santa Cruz, sa Panuaan kan Baaw, Camarines Sur. Alas 5 na kaaga, blessing of palm, ito pa mga palaspat sa DSM Joey, tapos magkakaigwan procession, tapos usana. And, ang mga parokyano kan St. Bartholomew dapat magdararakan inaapod na mga itong oliba bagang dahon para bendisyonan ng Patagos. Iyo po, yan bagang dapat darahon pansirin kayo na pangpanday, sikat-sikaton ang oliva pag aron ko yan po na aldaw na po ng kalaspat. Kung wala kayo itong oliva, pwede sabak dahon kayo itong nyug. Ito bagang open na dahon kanyang sabi. Pwede na yan. Pwede ng pabindisyonan man pala ang uubin na dahon ng upalapa ng nyug. Iyo po, sa pagdasirin kayo, mabindisyon kayo itong mga palaspat dahon kan palaspat yan. Sabi baga kan iba, pag-armaya tayo ng bitado, pwede na yan isaray sa inggong mga harong, sa panlaban na yan sa mga kitkilat. Kaya pala may mga tunok ang puro kayan, matatarong baga ang puro kan oliba. Tapos mananano pang mga pamahihin na pinagtutugod sa mga kaguburangan na para ngaya makatabi sa pasuya. Yan. Tapos, April 3, ito po ang Holy Monday, Lunes Santo. Tapos, alas 6 yung pagkaaga sa Lunes Santo, sa alas 5, nag-dressing pagkapos. Magkakaiguan ng mga ceremony sa dyan po sa may parokya kan Saint Bartholomew sa Baaw. Alas 6 yung pagkabangking, ito ang mobile procession of the images of Black Nazarene and Dolorosa. Mangyayari yan sa highway po, Banwaan, Pasiring Tuman, sa Salvacion, Capitalia, Luwang, Oras, Irrigation, San Nicolas, San Jose, San Francisco, San Roque, Santa Cruz del Rosario, tabi San Joey. So, sa abot na April 4 o Holy Tuesday, sa ismong pagkatod, turari magkakaiguan ng misa. Alas 5 na dyan pagkahapon, Lenten Recollection and Kumpisalat ng Bayan. So, itong gusto na mag-attend ng recollection, tapos itong magpakumpisal, avail na po kami kayan. Alas 5 na dyan pagkahapon sa Holy Tuesday. Alas 7 din pagkabanggi, magkakaiguan ng misa. And alas 7 din pagkabanggi, April 4, magkakaiguan ng misa. April 5, Holy Wednesday, alas 6 ng pagkaaga, magkakaiguan ng misa. And alas 6, imagine pagkabanggi, procession dito sa poblasyon. And April 6, po ang Holy Thursday, magkakaiguan po ng Way of the Cross. Alas 6, pagkaaga, and alas 7 po ng pagkaaga, Christian Mass, and Cathedral, o Christian Mass, dyan po sa Cathedral. And alas 5 rin pagkahapon, Mass of the Lord Supper, and the washing of the feet, procession to the altar of requisition, sinakulo, vigil and confession, sinakulo. Yan. And host na yan, yun po si Engineer and Mrs. Edriel Bersola, and family. Kaya ako sa inyo sabi, itong journey ng mga schedule, mga activities in connection po kan Semana Santa sa masangling Semana po. So, ang start pa lang kayan, Abril 2 na ma-start na Sunday na mga aktibidades kan simbahan, katakod kan Semana Santa. Matapos yan, Abril 8. Abril 8 na. Abril 8, Sabado ang tapos kang Taho Libig. Iyo po. Kaya
Oh, yan. Nes, naputol. Bani, naputol katabi. Pwedeng mag-ano ka giraray. Mag-call back. Ayan. Balikan ta si Ate Bani. Please come back. Okay, April 7, yun na po ang Good Friday, meaning Viernes Santo, Day of Fasting and Abstinence. Alas 6 minsan kaaga, magkakaiguan ni Oy, Ate of the Nes. Cross. Ay, Ate Bani, anong pagkakaiba kan na abstinence sa fasting? Abstinence and fasting. Pero pwede niya itong haputon kayan si Brother Mantinsar yun. Kung ano ang pagkakaiba. Yung manang ganun. Ara mo, graduado ni sa seminarista bati niyo. Graduado ni seminaryo. Tuom-tuom niya ang pagkakaiba kan doon ngayon. Ayun po, basta ang pagkakaintindi ko, kahit yung fasting, magkakaiguan pag diin mo na sa pagkakaan, yung mga masisiram, lalong-lalo na ito ba ang nagpakuros. Ito nagpakuros ba assurance day, kahit po hanggain mo na pakakakan mga matataba, lalong-lalo na sa kapni, at ati isang week. Sa madaling sabi, kung nagpakuros ka, bawal kang magkakaning karni. Hindi ko lang kung ano ang pag-i-Christian at mga elderly na medyo may mga kamatian na. Alam naman sila fasting na niyo. Tapos alas 4 rin pampaunto, sa Biyernes Santo, siyempre, ito po ba magyayari na 7 last year. And alas 4 rin pagkakapag-receive of the word, adoration of the cross, pagkakaiguan in Holy Communion, and alas 6 pagkakapon to on Sierra procession, and alas 9 po pagkabanggi, magkakaiguan in Soledad procession. So magayon inyo, sa halos nakabalik na po isang gawin. Ang tapos na mga activity kang simbahan, pagkatapos nagayo ang 2 taon na halos natangga, ang tapos na mga activity ulit po ng COVID-19. And April 8, on Saturday, ito po ang Way of the Cross, alas 6 minsan kaaga, alas 8 minsan kaaga, practice of all ministers involved in the Easter Vigil celebration. And alas 5 po minsan kahapon itong pagbalo, o ito bagang sabing pagbalo-balo, kaibahan kaya ito mga Easter Angels. Ayun, na ibahan po sa Aldat Pandomingo. And alas 8 po itong Easter Vigil, blessing of fire, related to the word blessings of the waters, and the renewal of baptismal promises, sabi at Joey. And iyan na, April 9, magkakaigwa po din sa Lubong, meeting duning-duning sa Papuhay, alas 4, emergency sa Kaga sa Lubong, tapos minister, dyan po sa Broto, bagayon naman Broto, dyan po sa Milano, sa may parokya kan St. Bartolome Parish na hinubukan kasi Pabagong Haman, ang Broto, dyan sabi isang Joey. Bagayon nun, and dyan po sa may nasambutan ng grounds kan simbahan. And ito na po nga ni April 16, Domingo de Alvis sa San Nicolas, kung saan, and baging yung sponsor pa yan, kadakol sa mga sponsors kayo ninyo, and siguro kung sasaro-saroon niya ito kulang sa oras. Pero sabi namin kayo, salamat na lang din po sa parokya kan St. Bartolome sa pagpausap sa kayo ng mga schedule of activities in connection po kan Semana Santa. And si Resident Priest, Father Cesar Bungbon, salamat po. And good morning sa gabos ng nilarawan po ng opisina. Diyan po sa may opisina. Sa kanbento po, kan parish, diyan po sa nasambitan ng parokya sabi, SMJ. So, yan, mga informasyon at po, in connection kan Semana Santa, ang yan na taon, 2023, dyan po sa Bunuang Tagdao, Marilasud. Yan muna po sa Barata Location, sa Tataro. Salamat na maray. Karon ng Bani, Tataro, sa mga dagdag na impormasyon, katakod po kan pag-commemorar ta, pagkikisumaro ta sa tuya pong Semana Santa or Holy Week or Lenten season.
Kaya po ang simbahan, haloy ng pagpapraktis kan simbahan Katoliko o Romano Katoliko, ang fasting as in man abstinence. Ninhuli po kayo ni, nagpasalamat kami sa samoya pong mga sponsor na nagtarabang para maiayrita po ang mga aktibidades kan sa tuya pong Lenten special ngunya na taon. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest
News you can use. News you can trust. Listen to Newsnight. Weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na informasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na estasyon, RPN DZKI Iriga, Radyo Ronda, mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Mga tukang loy-loy naman po akong maparam sa programa. Sa ngaran po kan sa ko yung mga nakaibanan sa luwas, sinda karundang Bani Tataro, si Production Director Manding Sarion, sa technical si Engineer Charlie Binaobra, sa kong partner Igdis, pamamayo man ni Chief Engineer Avelindon Torales, sa transmitter si Felix Lagriman, sa information si Tony Saison, digdi si Dondon Cabrilla, sa opisina si Ma'am Kayla Ligasyon, sa newsroom si JB John Verdiflor. And duman po sa mga pag-iribami sa RPNDCK Icon na mga expired na sa endong KBP, magdigdi sa opisina at magibo kitang certification na makasabay na sa pagpamanila ni Sir Melvin Barayog ang niya na 2 o'clock kahapito na para ma-renew na sa itong KBP. So mga expired na. Duman mismo sa opisina kang KBP sa Manila. Isabay na ang pang-renew kaya. Today naman problema si Sir Kapitan Melvin Barayog sa Tawiyang Karonda. Former station manager. Ang sa iya pong programa, 6 to 7 o'clock in the morning sa RPNDCK. Hindi po si Joey, salamat kasi sa pag-antabay. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you so much. Sa mga nag-antabay sa mga Transistor Radio, good morning, thank you so much. Stand by.